Nyob zoo na, tam sim no ces tus me nyuam rov qab khiav tuaj txog na ces kuv yuav rov mus nug nws ua ib zaug ua zaum kawg saib nws yuav nrog kuv nyob los yog nws yuav rov qab mus tsev na yom. Kuv tuaj nyob rau ntawm Thuam Chau, kuv tuaj kawm ntawm Thuam Chau ces nws kuj khiav tuaj na yom, nws khiav tuaj ces kuv coj peb los mus nug seb nws yuav mus tsev los nws tsis mus. Tsua, koj mus tsev na? Yog tias mus tsev rov qab mus tsev tam sim no. Yog koj txiv ntxawm hais li xwb, koj txhob ua koj li no, koj no koj kuj tsim dhau lawm. Tsis yog ub no tsis muab rau koj, ub no yeej muab txhua tsav txhua yam rau koj, xov tooj tej yeej yuav rau koj, tsuas yog koj tsis paub khaws, koj khaub ncaws yeej yuav rau koj tab sis koj tsis paub khaws, koj muab pov rau ub rau no. Kuj ua tag txhua tsav txhua yam rau koj lawm, yog tias koj tias koj hlub kuv thiab ces rov qab mus tsev xwb. Yeej tsis mus li na. Txawm hais npaum cas kuj yuav mus nrad. Hais tias txawm yuav hais npaum li cas los koj kuj yuav mus nrad. Koj yuav mus nram xab las. Koj txiv koj aim tuag los nws tuag nws lawm, tshuav kuv ua koj txiv ntxawm nyob kuv yeej pub txhua tsav txhua yam rau koj, ho tsis tau txaus koj yeej thiab cas? Yog koj txiv ntxawm hais npaum cas koj kuj yuav mus xwb os. Kuj thov koj thiab lauj, koj kuj txhob tsis tsim thiab. Koj khiav ua rau ub rau no yeej yos koj tag npaum tag hnub tag hmo li no kuj tsis muaj nyiaj yos koj npaum. Ob hnub koj tseem qhov mus txhoj puab kiag pem lawv, yog tseem qhov mus them nyiaj tag nrho. Thaum koj khiav tuaj no kuv tseem qhov thauj koj los txog ntua es koj tsis mus txhoj puab qhov ntawd thiab yog koj yuav ua cas no? Es tseem yog tseem qhov them nyiaj tag nrho es koj twb tuaj kiag thiab. Koj yeej tsis kam nrog kuv nyob lawm los yog ua cas? Koj ua li koj es koj mus, tsheb muab koj nrau li cas koj mus txhoj puab li cas lawv kuj kom kuv mus them nyiaj, thov koj thiab koj hlub kuv thiab rov qab mus tsev xwb, rov qab mus saib nyuj os. Txhob coj li koj, coj li koj kuj sab tshaj plaws. Koj xav tau dab tsi koj hais twb muab tau rau koj ub sia cas koj pheej tsis hlub los? Txawm hais npaum cas koj kuj tsis nrog, koj kuj tsis rov qab mus tsev li os. Kuj yuav mus kom tau los nram xa laj thiaj li los mus tsev xwb. Es tej yuav tej yeej tsis hnav li, yuav mus nqa cev no los hnav xwb. Ua cas? Es twb tsis yuav ib ce, yuav ntau ce luaj ni. Koj tej mus ziab tim pog neej pog tshuaj thiab koj tsis khaws ploj tag ni. Xyoo no caum koj ib xyoos no kuj tsis muaj nyiaj caum koj tag npaum thiab. Hlub koj koj tsum hlub thiab. Koj xav tau dab tsi twb yuav rau koj tag huv tib si es cas koj pheej tsis hlub, koj sib khiav rau ub rau no li no kom nrhiav koj, koj mus txhoj puab li ub li no los yog tus them nyiaj tag npaum, koj yuav ua li cas thiab no? Puas mus tsev? Hais kom nrov. Tam sim no hais koj, koj yeej tsis kam mus tsev li os. Yeej mus nram xa laj mam los mus xwb. Txawm hais mus cas yeej tsis kam mus li. Hmo no yeej tsis kam mus tsev li. Mus txog tsaus ntuj tsis npaum li thaum koj khiav tsheej hnub tsheej hmo li ntawd na. Hais npaum cas yeej tsis kam mus tsev li hmo no. Li hmo no txawm hais npaum cas yeej tsis kam mus li los? Los? Hmo no txawm hais npaum li cas los yeej tsis kam mus li cas ne? Tsis tau luag zoo li hmo thaum koj khiav pem tsev koj mus pw tim toj ntxas tim hav paus zib, koj twb tau luag. Txawm hais mus cov no tsis kam mus tsev li hmo no los. Es hmo no mas yeej tsis kam mus li los? Hais tias yeej tsis kam mus li. Hmo no txawm yuav hais npaum li cas yeej tsis kam mus li los? Los? Tsuag, yog li tam sim koj mus no nrad mas ho mus txog? Cas tsis kam mus tsev ne? Koj tsis hais los kom kawg kiag, yeej tsis kam nrog nej nyob ntag, yuav mus ntag no mas hais los ntag lawm. Yog koj tias koj yeej tsis xav nyob kiag no mas txiv ntxawm kuj hais no, yog no koj kuj loj lawm thiab kuj tsis pom qab hais koj lawm, yeej tu koj thaum me tab loj hlob, yeej hais kawg lub siab lub ntsws thiab. Ho qhov hais tias hlub no mas yeej hlub koj kawg kev thiab, koj xav tau dab tsi los kuj yeej muab tau rau koj thiab. Yog koj tias koj yeej tsis kam nrog peb nyob kiag lawm no los, hmo no koj mus tsev, koj mus tsev koj mus nqa koj niam daim thwv, koj niam ntxwv rau koj na, koj yuav mus nram koj niam na, tsis dag koj tiag tiag los, koj thiaj mus nrhiav tau koj niam. Hais tsis dag koj na, ho tam sim koj khiav mas koj tsuas khiav rau ub rau no xwb. Yog koj tias koj yuav mus nrhiav koj niam xwb no mas hmo no koj rov qab mus tsev. Tsis txwv tsis txiav koj na, hais tiag tiag, hais tsis tau koj lawm, yeej tsis pom qab hais koj rau zaj twg lawm. Koj mus nqa koj daim thwv no koj mus nram koj niam, hais tiag tiag, yog koj mus ko taw xwb mas koj yuav mus tsis txog nram koj niam ib zaug li os. Tsuas caij tsheb thiaj mus txog. Hais li no xwb seb koj yuav li cas xwb mas. Koj txiv mas koj txiv tuag koj txiv lawm, tshuav kuv tseem nyob no, txiv Keem tseem ob leeg nyob nre nroos no. Xav tau yam twg ua zoo hais txiv Keem yeej yuav rau koj. Tsuas hais tias koj txhob mus txhoj puab, txhob mus ua kam rau no. Koj hais yuav qhov twg ua? Yog tias koj yuav khiav mus nram koj niam mus yos koj niam xwb no mas hais zoo hmo no koj rov qab mus tsev xwb. Mus nqa koj niam daim ntawv koj niam muab tuaj koj na, mas koj thiaj mus yos tsum koj niam qhov chaw nyob os. Yuav mus nqa los yuav tsis nqa? Tsis nqa. Yog no koj yuav mus rau qhov twg no? Yog koj mus koj nqa cov khaub ncaws koj cov lawv yeej tsis muab khaws tseg na na. Cov khaub ncaws koj twb tsis xuas nyiaj yuav, yog lawv muab pub koj xwb twb tsis hum koj ne. Kuj tsis pom qab hais yuav hais li cas thiab ces kav liam na, kav liam li no seb tej zaum ntshe nws yuav mus qhov twg los kav liam thiab yom. Ces qhov no kuv kuj thov zam txim rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus thiab na. Kuv kuj tsis pom qab hais lawm tiag tiag. Caum los kuv caum nws ib xyoos tas li no kuv tsuas pom caum nws tag zaj tag zos xwb. Kuv tseem qhov muag yog kiag tsum los tos los txog ntua tsev xwb, ib hnub ob hnub los sis tag kis twb khiav kiag lawm thiab ces kuv kuj tag lub tswv yim lawm thiab na yom. Yog qhov tias muab ub muab no rau no ces kuv kuj yeej muab thiab na, nws yuav dab tsi los kuv kuj yeej muab rau thiab. Tab sis kuj yeej hais tsis tau kiag, nws kuj yeej tsis yuav lus kiag thiab mas kuj tsis pom qab yuav ua zaj twg lawm thiab na yom. Ces qhov no kuj thov zam txim na ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus na yom.